بسم الله الرحمن الرحيم. Сагьигьу Муслимде бар Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси. وأهل الجنة ثلاثة. Женнет агьлулар уьч тюрлю болур деген Пайхаммарыбыз. Биринчиси, гьаким адам, оьзю адиллик, тюзлюкню юрютеген, халкъдан къызгъанмай малны харжлайгъан халкъны пайдасына ва гьар бир иши де къыйышывлу гелеген. Муна гьана шулай сыфатлары болса гьаким адамны, шо адам шексиз кюйде женнет агьлудур. Неге тюгюл, адилликни де юрютсе, халкъгъа тийишли харжын да берсе, гьар бир ишин билип, арив къыйышывлу кюйде этсе, ону тюбюнде халкъгъа нечакъы пайда бола, нечакъы яхшы бола. Амма адилликни де юрютмесе, оьзю бажармай буса да, мен гьаким боламан деп халкъны башында тутса, яда гьатта бажара буса да, тийишли кюйде, адилли кюйде ишин юрютмесе, нечакъы зарал бола ону тюбюнде халкъгъа. Нечакъы къыйынлыкъгъа тюше адамлар. Муна гьана шу биз айтагъан зат гьали гёрюнюп тура. Адамлар къыйынлыкъгъа тюшген. Шулай яда ишин бажармай гьаким болгъан адам, яда бажарса да тийишли кюйде юрютмейген адамлар саялы нечакъы зарал болуп тура адамлагъа. Дагъы бу зат саялы къыямат гюн Аллагьу Тааланы алдында жавап бермесми дагъы олар? Валлагьил азим, берир. Экинчилей, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген рагьмулу адамны, юреги йымышакъ, языгъы чыгъа къардашларына ва гьар бир бусурмангъа да. Она гьана шолай адам женнет агьлу деген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къаст этмеге тарыкъ. Шулай бизде хатирсизлик бар буса, рагьмусузлукъ бар буса, адамлагъа сюйген кюйде яман сёйлеп къоя бусакъ, муна гьана биз билмеге тарыкъбыз, бир де Аллагьу Таала сюеген хасиятлар тюгюл. Бир заманда да шолай адам герти кюйде Аллагьу Таалагъа ювукъ болмас, шексиз кюйде. Уьчюнчюлей, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам таза адамны эсгерген. Оьзю гишини къолундагъы малгъа гёз къаратмай, тиленмей, гьатта оьзюню агьлю, яшлары болуп къалса да. Муна гьана булай маънаны Пайхаммарыбыз дагъы да башгъа гьадислерде де кёп эсгере. Неге тюгюл, гертиден де шулай хасият тизив хасият. Муъминде болмагъа тарыкъ хасият. Женнет агьлу адамларыны хасиятларындандыр. Неге тюгюл, даим адам булай умуту да, къоркъуву да, барысы да Аллагьу Таалагъа байланып болмагъа тарыкъ. Аллагьдан гёрмеге тарыкъ. Сонг озокъда, булай Аллагь гёрсетген кюйде, Аллагь буюргъан кюйде бу дюнья низамны да, дюнья себеплерин де юрютюп, шулай къаст этсе, шексиз кюйде Аллагьдан кёмек бола шолай адамгъа. Аллагь насип этсин бизге адилли адамлардан болмагъа, рагьмулу адамлардан болмагъа, шулай таза кюйде гишини къолундагъы мал-матагьгъа гёз къаратмайгъанлардан болмагъа.